Kaunti ya Kisii omwaneke ngwerere bono nigatoka karutire ase ensemo yokorute ubi chinsemo chirichiage komwe bono gotoka ensemo ya mwembe imiyomo ichobosongangane kanisa ya Cathedral kolengana na abanyanyimbo nabo igona ensemo yobutuki ba DCI nigo bachakire gotoke kole kiasi kone taramanyekana wekerano ningorute to mwana uyu ase ensemo yo obikonyoro tari kama tukaye yokoiborwa nigo chinga kicho butuki bwachakiwe na konyara kumurekera igoro ryage kolekyo unatokomanyigwa no mureketo Mildred Momanyi. Abo bisaba obutuki nabo igo abo bulendi nigo bachakire obutuki asegekoro kya lero mu baso ase kinyoro kya gekomu angene geita gya Kisii Cathedral omuchobosongo ase omwana omoke orange mitinye 5 atoka tugutire ase engoro yeubi ase chinsemechyo Kwene kia egekoreke no mugambi bwe location ya Nyaura John Yakundi nabo igomo konyi bwo mugambi kya mabundu location John Yondande ase barule ogokuro gotindi gochya sabamenyi benseme yo anene bali konyora bebwateranete nase batebire buna mbachikokora obotuki bwaime mugasorero anyore reporting omwana naro tigira iga angene junction ya Cathedral kanisa omwana omoke konyutara iga koiburu range miezi 8 iga abo twikira ona abasigari koru station ya Central mwana iba murusiri bamuirire tagate gotebanga uchunguzi ya chakire kumanyanga kero kende ngobe ko mwana ya iga omotigo mochando yo otonyora litkulia lere kiagera na intutu amanyiunga mwana na romoke mitinyi 8 iga utugute tuase egubiko beko Waigoni go barule kubolia gocha sabamenyi na kubakonya asobotuki elikomanya oyo ikeranite egekorekyo anena mono ase abaroki wa University ya Kisii ne skuru yobobundi ya Kisii ale korwa warning gocha sabanto bons bamenyete area ye nga onde bwensi oroka na bwango iga kero kendo olenge mosigo na endo mosigo yoto ko borire tomoturiti bune suspect entangani ase egekoreke ale gusaba abana inchi bonsi ngatiga batokonya asobotuki ogo anene mono gotororera nga ngobwango igorenge mosigo no mosigo itorroka inikoro gusaba bamenyi bonsi be location ya Nyaura bamanye nga bono igabuna abana be university bacha kero kende bikoro bunebi ebirabe birebinge eubi yaito sabantu baito bago dambu eubi bajerusio asobwango mono igarate banga nere gotumeka go dambu ebintu bindororo gusaba kwana nkolibu na chief akwana abana abe university baligiririwe abana bali college town ya ikiagere bikole bibaka bibe binge twale gusaba bali bakurusi negubi yarusi kumapema te komenya mono yagera libagali atoka ibintu bune bibyakoreka ko twale gusaba tubwaterane asobolendi igasi yobolendi tali umugambi gwe koraye kole ikatoya kole twenzi Abo bisabo botuki ba DCI nabo igabanya nyimbo ba Kisii Central nigo baika ansenseme yo na koira omubero yo asengendu ekero obotuki bwachakirwe limorioka ngulipotele egetaseni kya Ndizi TV eleteliane Mildred